Good morning, everyone. Thank you, thank you. Pathienin hun ṭha tak a mi pek a, vawisun chu lawm a um e. Tuta video hung siemna hi ground floor-a ka um a. Tun kan ṭhung a, video hi ka lo hung siem a. Tuhin dar 8 le minute 7 in ri a. Chun vawisun hi Pathienni a ni a, date ni 28, 2026. Dar 8 a chen ve vela ka sinthawna inthawkin fe phei ka ta, 5 minute vel a ni a. Chu ka tlung pha le, chu taka inthawkin rickshaw-in feng ka ta. Vawisun chu Rapido ka book naw ding a nih. A san chu ke ka lawn bek ngai ta naw ding, ke hin lawn hi a ṭha a. Kha lei khan vawisun chu ke hin ka lawn ding tina chu. Ka ring dan chun dar 9:30 vela in ka tlung ka ring a. Vawi chun thil dang ka hril sa nuom a, vawizana ka hun hmang dan chu. Sin ka thaw a, ka duty a, ball pet ka en a. Chun zanin ka phing a ṭam thei a, bu bag-a hin ka pai a, tiffin hi. Tiffin kha ka fak a, ka fak vawng a nih vawizan chu, san chu. Ball pet ka en le ka ṭhang lak nasa. Portugal hai kha. Ka phing a ṭam khawp el a. Dilbak khawm kha pahni ka fak a nih. Vawisuna ding chun kha po kha ni sien la. Ka video mi lo en pek po po tuhai chunga khan lawmthu ka hung hril cheu. In fel taluo, ka video in mi lo en pek a, in mi lo like pek a, in mi subscribe pek a, ka lawm taluo. Chun subscriber tieng pang hin zuk hril lawk lang. In mi subscribe khan awl a sien la, san chu video ka hung siem pei ding hi in lo hmu thei ding a na. Kha lei khan in mi lo subscribe naw hai khan chu mi lo subscribe pek ding tina a ni chu. Chun video hi, hi neka ṭha deu hi ka hung siem pei ding a na. A dang dang in mi lo en pek hlak zie ding a nih. Thank you. Bye bye.